Ahi chu Pathen koma hin hen tin, ka pa hin, ka phen sunga ka abei chu ka ve ahin, kiti le kiti, tuni ka pa thi ka mu lou a kon, ka ocha ti le na. Athi dan chu ka mu, ahilou le. Ka ocha le ni. Ama thi tama thi ni. Pathen in, koma ka tao. Ama hi adam lai thi, kibol ding dan chu chang ho, ngen se jen ko mi pul ri na chang. Ing sa na mi nam chu. Le, thi ngai bu sai mu ngai, ti ho ngen se jen. Ka lo, thi mang mang lou he ka pa. Thusei ho hi. Ati ding sa, ama hi. Ka ti pha le bai. Line video to chan ding hi tai. Ni, a kilu ding chan hi um ni. Hangsan tah a sei ni la. Ya, ka gel a le, athi thua ka lungmong se le ti to. Chule thi kilu ding chungchang se to. Aba le, tunia athi ka mit a ka mu lang ka ve nei le. Ka pa hi, ka ocha mama ding. Tuni nikho hin, ama sanga pa jo ka u te ho, eiho khosung dinga jong, pa te ho, u te ho, tamtah lai nai. Ahinla, Pathen in ama hi, ka lam le ka lungoi se le, hichu Bible in jong, tulai in kum 70, 80 ati tin. Ka pa jong tukum hi kum 70 adin na hi. Ka loinu le ka pa chu thum chu la tukum birthday hi. Kum 70 birthday pa. Ka pi ta na le kan tiu hi. Ahivanga tuni na birthday kum 70 vang chu birthday vang chu thing nai lou na hi. Hiche ma ka lam le sunga hin, keiho insung te hin, kiphat lam le tah ka nei u hin. Hiche ho jouse hethem sel a, sopi u le nao hina nei hethem uva, nei helut ho hi. Sang mong mong e. Pasi. Okay. Na nai ti ti, ku mai la le. Ni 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 sa de. Ni ni wan la. Ni. Ti ta ba ni. Ha ke di ba ngai. Ko ti le, ko ti. Alang ka sa, ano, si, ko ko ni si. Masa pha na nung ka nei put. Kan sa ni si, ka nau te. Ka ko tin ji ta ka nau te, ka nau te. Ka tin ka tin ko ni tin. Na no le jo. Ahitan. Hichea chu tunia hi, tulai hi buju mi kai hi ka kilhon ahi. Ina pet va, ina chai hoi ho dinga thilpha hi. Hiche chun, tong tan. Amasa jeh a sa bang uva chu, houlimna nom nei hon, phat kilah thei ti dungjui uva chu. Tuni kei khat dinga ipu, ipau. Pu H.T. Jangkhojang, Monglenna, lunghenpina, hung kalsong, jin le jei a, sopi u le nao, chule khosung houbung mite ho jouse. Amasan tunia Sikkim a hung ho jouse. Naboncha chung uva Pakai minin kipa thu kahin seiye. Tuni program Pathen in ngaito tau hitin. Amasan tuni Kimanchah na diu, ana sim jo tin. Pu H.T. Jangkhojang, lungdamsah hidinna kimgon. Atun ni 27/12/1946 9. Atun ni 29/6/2019. Avui ni le 30 June 2019 ahin. Chule aphat tun pa hile, chua program a kigong sangin ahung mu diu hile, langkhat in kipan le jengin. Program a chu hung suhte diu ahin, pung 2 kiti ahin. Tu hi 12 makhai vel a ni kipan thei din, kipan le jengin. Chule, thempu ding te le, Reverend Tonglal, Pastor KBC Gandhi Nagar 9 hung in tin, hard working te le, chua program a chu Pa Tongjalal, MECM in kiti chu Pa Tongjalal chu ahin, keima kahin. Ajeh le, ihe ngai ho chu nako hin, ihe lou khan lal lal in tian ang kin ti he hi le, ajeh le kilisa ni ani ti chu ahin. Chulai chu, ana het ding u tin, 20 minutes nai thei hin. Kipatna pao, Pu Ngamthong KBC Treasurer hin tin, houlimna hile, amasapen a hi, Village Authority hin tin, anina pute hin tin, athumna insung te, alina hi houbung te phat hung ding ahi. Chule, achaina chule, in muna kona lhadon le, Hana vui ding kimgon hile, Reverend Tonglal Haokip Pastor, Gandhi Nagar 9 hung kit ding ahi. Hiti chu tunia kimanchahna diu hung in tin, jan hah satsa ana hah ahi tauvin, pan jo hi, lal dang lal diu tahsan ahin. Jongle chi, phat, patna pa la sa hung si louvin, Pa Ngamthong, KBC Treasurer in Pathen khona phat ho jouse, ti ho nan nei ti lou, ti pa min ti. Anang ka sung ho jouse nabonchauvin, Pakai Jesu Christa min in salam kape uve. Nunga lal pe di hitan tin jongle, aphat chun sei tai, tun ima lal u. Ima ma chu aphat nang khun ta din. Phat ho jouse pe dohna, Pathen koma, amen kati taute. Pakai Pathen, ka inna, ka damna, ka hung kondohna, ka hung lunglhum kitna diu jong, nang na jeh na min loupi ka thangvah na ahi. Tunin, mihem hinkho hi phat tamtah na dinga deisahna napui. Tunin hiti, kapu, kapau, ka u, jam, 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 hung hung tai. Hiti kin hin Pakai, u le nao, pingai ni tam siu, mo to ni khom de. Tuhin, nan mol lam ding na ding kin ho, han ho. Kam pe ding ta jing na min loupi kan thangvah na ahi. Mo ka Pathen, tunia hi, mo lam kan man na ding uva hi. Na hata hoi, tule. Na tusi jing na ding hoi, nang min man ti uva. Na mol ka lhun ka si, na ka lhun ka te in ti in ta. Ka phat ho jouse na khana hin ka doi hi na, ka Pakai Jesu mina ka hung tao ahi. Abana na che u tin. Tua hi village authority ten phat hin nei tin amaho kichai chai le sei da jong dia kinum lou a. Pu ten phat hin kila pen ma ka phan tin. Tun khosunga village authority ho phat hin pe te. Ka phat ho ni, mi ka di ta ta tam lo. Mu yang hang ngai na, mu hi ong le kingai ni sura, ong le hang wa, ngai ni hang ni hi sura, kipa thu kan thu, le hang lo si, ka da la salam kan de ni. Ku tu, hi, bula bula hi, matalam de na, kan yo la pe ama hi, khosung vaipo, khosung houbung sung na hi le, mopo ka ni, si khong di a lo hi, hi hi, ani hi, ai la, kei am, a condition ka ven le. Kei la ma lo ka tin. Ka ya ma in ka nun de tin, so ka. Ni la tu, ti, tu sa ho ma la de te. La ho ma la, bu ta. Kan so ka ti to yang ni da, ta de na. Ama, so Pathen min hi chun, ipi ti tua, ita a kisei hi chu mai, ta ho hi na. Tuni hin, tia lang hi va hi le kiti hin la. Insung a, na, salam ni sa tu, kha kan tang tang hi, ni la hi ni ta. Aman, ni na, a ta ti, na, ka ta hi, a la ti, ni to ta, ka pu ni, ya ni ya wa, wa, ti ti ma, in pu ni ti ni, a wa to la, ka pu, le, tuni hin, ma, ya ka kan ti hin tin. Kei jong, a chapang a ti lai, ya pe pe ne. A hoi. Ka ngai ni na la ti, ti, le a u jo. Le hui ko pa. Cheng ko mo ai ti na. Kuang kuang, ai la na to ko ma. Hui ko pa. Ka tung ko pa, ko pa wa. Hui ka ka sin ti mo le. Ti ti mo ka le ti o. Ka na ti ti ka sin ti mo. Nam le a cheng ko pa sin ti. Ama hi, tuni ama, ngailut le sahna hi, nam le lam ti phat phat chu hung ding dong na tong na kun la, ta pu. Tunia Upa Janghiang thikho a, Upa ngailutna la insung mi chom chom le, in chom chom a hung kalsong ho jouse le, u le nao, alen neo, phat mang khom le hung jouse chunga, masapen in phat pha iti sah uva, in sah uva in thangvah nan. Ama hi khenkho dol khat a chu golui chi don, pu don. Abol ding dol, king ka som dol a, abol lou uva le, akimu thei poi ti, golui ti si. Hiche dol chun kei jong athu ka ja ban sa in, ama hi ahin dan ka ban a le, ka lung jong agim thim. Ka nung mong thei poi. Ahinla kho che lai kiti le ko pan. Thini le golui in, tulai tan na thin ati tabang an ho. E oi chi na oi. Hiti jong le, tu phat don ta hi ti ni ai kan din cha le. Hitin, Pa Janghiang, U Janghiang kiti hi, ama hi, kan chala a, keima ka pa, ka pa ding, ka pa te ho dia, an ngai tan, kei ding, kei ho ding kan ngai. Hijeh chun, ka pu te ho hi, khenkho a den, ka pu te ho, apen khompi ho hi. Ka pu Konjang ahin, ka pu Konjam ahin, ka pu Konthang ahin, chukit le, ka pu Konlhu ahin, ka ni lam u ding ahi, amaho. Tua, Pa Janghiang, U Janghiang, anu hi, ka ni lam u ding ahi. Ama hi, ka ni hin, ana khohsah jal uvin, Lakhan gam a ana chen lai uvin, an le tui dom hahsat teng phat le, in lang ahin, Loni a hung jiuvin, Loni a chun, Loni lhang hon chang pu na che jiuvin, ka pa te ho, ama thusim seina chun. Ama hi, apu Janghiang lou thim, apu te ho lou thim. Apu Janghiang ahin, Pa Thongthong ahin, Pa Janghiang ahin, abon keiva hi, ahin dam mong mong uva, apu te ho hi phatah ka pa te ho, phatah lou ahi. Akhenkho nei dan u, ami hot dan u, chukit le, alungthim gel dan, thusei dan u, apu te ho aha lou. Hijeh chun, hitabang social lama lungngaito, khenkho nei mite hi. Ipi jongle, athi nikho, chungchang pi lou, ka ni te ho, chu thil chu hitan tin, amaho pasal lam sese hi, tuhin ama chunga, Obiam ngam, ka Kayang Ngam le Kayang Hoyang kikah uva Kayang Thong hi tuhin Chikim Veng a kanao kamopoh sahna mun a hung aum kit. Hehun athu kaja lama hung kele chet chet abol cha diu ve ti thu kaja. Hiti jongle amaho mi thum lah ahin. Kei kani sungpeng lah a pasal lah a amaho thum tilou. Numei dang ho chu thil jong ahin, khat le ni chu hing ala in tin. Adeh deh in katute ho hi kangailun, kakhohsah in. Khenkhoyal tunia kajao chu hung lou theilou akitah a chu kahung ngah nai gong hi chun. Lambullen langa che te tiu le. Kalungdong thim hi. Kei chun DC headquarter a program khat um dan tia, kana kinep thim hi. Hela ngai ta ti le, akhenkho kal tama tui lang jong ahi. Hiti jongle, tunia keiman penna pupa khat kahina dol a. Kin hen lang, toh ding dol hen lang, bol ding dol jong, gollui thuche dol a chu, ikin ho hi phatah a, chelhah chu aphai tah a kan bol ahin. Chuti jongle, eiho Haokip te custom uva hi, khenkho che dang ho, eiho te sinu sung deh deh hin, lungman, banman kiti hi ana che. Hiti jongle eiho te sinu sung, Haokip nu sung tilou va te sinu sung, lungman banman akine poi ti ho jong chu, ana ging jap jap, pate pute a kun, hila, hoiya ti jong kiti poi. Gollui in, hiche lungman banman kiti hi, kihom thona kikhohsah jal a, pute penna kit. Lungman bel lou kiti, apenna, apute ngai jou lou ti tabang ahi. Helen tu kai. Nangman khenkho nabol thei kham kham a napa le, napa khenkho hi tutoh ahitan. Napa khenkho hi nangma nang gel katute ho seisin. Ipi nagel gam nangman pha masa uva, nikho khat le. Hiti le phante tapa, tia, napa memory khat hi. Nahin bol uva, khenkho khat nahin bol ding. Chadon khomna khat jong inei khom ding. Kadei ahi, ti kavetsah nom ahi. Achu akhenkho beh chu mang nom toi ding, ti chu kadei ahi. Chukit le tunia ama hi, khetbeh ding chun, alhah dan ahitan ka in a hung. Emtho, api honsa emtho mong men, ajan kit in, jana hi, a in human dan ho chu kave le kamin lhung jou pon. Ahivang vei khat pet chu, kisim le kathanom. Katu hina dol chun. In a hung lang, jan khat beh hung hin lang. Lungleng vai liu i lha le. Ti chu kasuh thei lou dinga, kai le le. Hichun ama hung in, iphalam tan hung in, ahivang jan khat hung kit, hichu i lha dan vai tan. Apute lha dan te. Ama hi aneo, kapate ho seidan pa la, aneo a tonsai, kana sumil thei lou a, kapa ho sei mai le, ama hi, a upen pa ka, oti ham ngam hin, kanite ho toh, condition khat na, jan khat na chitan, kani hat pu toh, anung khom ding chanin, akiloi tapon, kani khenkho jal in, imacha, ala tapon. Ama beh kana ti le, hilanga um in, insung mi ma va, kata kichen, ahivangin, ka u jong chu keiman, kani tabang mon kangailu ahi, katute a. Hiti hi chun nalungleng vai lou chu, tuna mipa khat ahilou le, nupa khat hinna dol a, kin khat chu chu le te dinga kahung a, program khat a kahung ding ahin, hiti hi tunia hi napi toh, nanungah toh, kahung ahin, napu neo toh, toh, sese kahung ahin, kahung. Hicheng se chun kin neo khat chu kahung bol u. Hiti jong tunia, khenkho dol a, nupa khat hinna dol a, sei ding dol, kahi jong. Athil chu, tom sei be jong alo, akibol ahi, ti le. Pute hina kin khat chu chai kichai. Hiti jong damsel uvin lang, khenkho nun kho bana ipi ti ham ti ho chu aban ban in sei kit nau ten tunia dinga keiman. Pute hina dol a, kamopohna la kahung ding a kan sim chu. Akikhom jouse le, khosung mipi ho, hilai a um ho chang tute ho ngailu jal a. Kin ho kan sudon chu, kamai kahung lai ti chu, kan seidoh nom chan chu tan te kan kipa e. Kipa lheh jengin, abanun, phat hung toh kit u hitin, insung mite phat hung hintin, koi pen in ala diu ham. Ama hung kichai teng le CFC, District Headquarter te, in kigin ngal u hintin, tun insung mite phat ana pe u hite. Amasan, kapa thina chunga ibu le hem kiuva, akin le adong, aphat mantam, hin dalha a, hilai a hung mang ho jouse, atia pat akhang gei in, nabonchauvin kangailutna salam kahin peuve. Lunghem mi hijongle, Pathen kathangvah e. Ipi jeh inem itile, eingailu ding mi hijat eipeh jeh in Pathen chu kathangvah e. Aban tengle, kapa hi, chanu, chapa gam a thi jong hipon, achate kahung leilei nauvin hijeh in jong Pathen kathangvah e. Keima hi acha pasal nga lah a, chukit tengle numei thum toh, aboncha lah a, atah pen, apeng masapen pa, Jangkhokai kahi e. Kapa pa min kapuna, Pu Gaopa Gaophantin, kapu Sonkhojang Jangkhokai kahi e. Ama bou khangdon laiya, loi le pai toh min chom chom in kisem le, muntina J Pakai tia kihe peipei kha hin, kapan jong min lhem kana kisem jah hi ana mahmah jeng ahin, ahivangin, mi khat kajou kasei le kithangthang in ahung kile khan le, kei jong kana tahsan e ti kana sohdoh tan. Ami jousen ihetna kana sohdoh tan. Ipi tajongle, hilang chu chom in koi kit utin. He, insung mite phat akiti le, ipi sei dam ti jong chu, kidoh tona jong umlou hela chu, kin lah ma kahung dindoh jeng ahin, ahin kalunga um ho themkhat hi seilhah kanom in. Chu ipi ham tile, Pathen lungdei jong hiding ahi. Pathen lungdei ahi jeh a kasei got jong ahi deh kit poi. Ka insung thusim, ka hinkho thusim, kanu le kapa toh kakikah a kathusim ache dan hi, themkhat tuni hin kasei nom e. Hichu ipi ham tile, kanu le kapa hi kei lunggel dan le kanaote ho, ka ucha uva kagel dan uva hi, ama che lhon e, avat nalai e ti hi kagel dan u ahi. Ahung dingdoh ahen ho, ka u le se vang chun, kanao, kanao, ama hi chapang cha hi, chapang thang jong. Chapang cha hi, ji neisah nalai ding ahi ti ahi. Hia chu, akum hi, akhangolpi adang dang ho lai, ka u Khuplen ho, avet na le, mi damsel nalai hin Pathen jal. Ama sanga tah lou ka u Seiphong ho jong, damsel nalai, ivet le, kanu te kin acha, ka pi Longkholeng te ho. Ivet le mi pothat nalai, igel a le chun. Kidoi nailou chu. Mache va kan kasah u. Thi theina hi Pathen in eipeh u, eisem uva umsa ahi. Ahivang ithi jouse u hi Pathen program ahi nadem ti ho hi kakidoh ji chu. In pistol khat kichoi a mi khat kap dia hi chu Pathen program a thi ti hi ham. Ama la thi nom lou. Mi khat damsel a khao khat kichoi a thingphung a kikhai lut pa chu Pathen bol ahi ham. Ahile ho thu chu min tin kanu le kapa hi athina hon ding phat le avat nalai ti kei lah dan ahi. Hiche bang kanaote jong jao koi kei kachang kei a kakilah na khat chu ham chang. Kei ngol jeh a hi kanu le kapa hi tunia hi mathi le ti chu. Ipi ham tia le. A foundation, kanu le kapa thina ding melchihna hi, akipatna hi, kanu le kapa jong khut in ibehpi chu, ana kihe phalou chu. Hichu ipi ham tia le, isempa Pathen vahchoi ding akhul laitah ahi, leiset a nop len la sa ahi, hinkho kana man a, jumai meng uva kana va hi. Kanu le kapan jong ana hetlou vanga, aphat lou a athina hon ding, amuchi ana kitu pan ta chu. Ibola hiche tah chu kasei ham tia le. Tulai a love song, love song iti, love song kisah chu, isei vang veilou pi chu. Ahivanga, amepi ho husi chu. Hia hi, ISTV a interview jat jat bol uvin, lou la sa se nam poi, tim poi jat jat ti uvin, ahivang kin vang, kalei a katep kha mong mong. Christian tia dinga vang hi, ga pha soh poi ti kasei doh nom e. Hichea kona chu, Kingaito lou, nopsahna hinkho hi um a chu, zalenna kiti ahi. Mi anopsah pouva hin angol e ti hi ken kahetdoh chu. Kahung ho chenga chingthei mi kon pe pe ding ta. Kei platform chunga min kabeng pia, cheng 5 note, cheng 10 note ibeh pi le kingol dan ta chu. Hiche puma chu jing kinei le. Kigotna himhim umlou chu. Ikum jong hom kit nalai, kingol kit nalai, kijalen kit nalai, chua chu mi chanu hoilai tah khat chu in kipui a le. Hichun, min anu le apan dot tah anei, chanu it tah anei chu, in, chanu kal jong kisoh thei, chanu gom jong soh thei dinmun a kium ta chu. Hia chu, kisa, second hand khat vei kabat le, Lusei gol khat hung tin, cheng 10 a ho kite le, smart tah jing a. Ale ha, ada ha, no te kite, kite na hoi a hoi mo chu. Ahung kite pa, figure hoi ji chu chu. Hia chu, zalen a, noptah hinkho kimang a, ngol that a kium lai tah a, ji kingaitona bei a hung kinei kit in, chua chu inchen hung kisem go e. Kahinkho kasei e, mi a jao pui. Hiche puma ji le cha hinkho khah dan chu. Kidalha mang jong jong lai ta chu, jumai mengva kiva, jumai mengva ti kipi ham kahe pon, ahivangin kahe. Hitia chu hinkho hung kimang ahin. Hichea kona chu mi chanu hi lungleng a kilha, icha jong cha katong a kilha. Hichea kona kakhanbolpi kei tabang ijat ham khat aum kha ahi chun. Numei hi amun mo teng le anungsang a jam ti hi abol thei chun ta chu. Tuna hi koima ahang anum mo sa um thei lou diu. Kanu le kapa nia kichai nikho hin kalungleng behseh a, Pathen loupina dinga phattheina thah hung lhun thei khat jong kati a, thutah kaphondoh u ahi. Hia chu, numei mou thah kitin abol thei pen, abol thei pen hi anungsang a nungjam hita. Gari le special gear a pan ta chu. Hichea kona hi pasal tamtah hi numei le bal tia lhahna hitalou a, pasal le bal tia lhahna kiti hung kipan kit chu gamsung uva. Ipi jeh in, min aji acha ngai a, akou a che ding mong chu la, ache teng le, avel vel a jam, ache che teng le, ache le le, ijinu tia na chen lou chu bai a bai chu. Numei hung jinei talou a pasal ga jinei doh na nai nai ti. Tulai a relevant message ta kasei. Tun compose kabol lou. Kei seh seh kahi hilou. Benglam in kei seh seh thiam kei mi cha jong athi e ti chu kahet jeh a chu kasei. Kapa thi ni hin muchipha kakitu doh le. Insung a nam khat beng khat chom na nei jong le kati nom na na e. Hichea kona chu aban ban a chu hung chal a, mun chu hung chim be, hung chim be, hung chim be, hung chim be a. Achaina hi ji thah chan gei kanei lou ahi. Tuna ji ni kanei e. Hiche kanu le kapan apohna hi jim lou ahi. Akei beh chu u le nao, ji le ve a, inam sung mi hetlou. Achan kia tapsah kona, hilai khosa hileng. Apohna hi oldom na ve ta. Hiche jeng seh jong chu hilou. Pathen thu a kakiman kit nalai. Hiche jeng seh jong chu hikit lou. Khopi pumpi mi 8000 val masanga hi pastor ordain chang kahi nalai. Kanu le kapa hi khao kichan kikhai diu hon dinga kilom ta nalai chu. Ahivanga amani hi Pathen ahet hon jeh a suicide abol lou. Hia hi, kei ngol jeh a kanu le kapa hi mathi ahi kati. Koi kangoh de. Pathen a ngai ipi kisel jou ding lam lou a. Nangho hiche kasei jeh a nei seiset vang a kei kaman na ding um chom lou kei. Nei phatsei jeh a katun na ding um chom lou. Amavang, kapa long chunga Pathen lungdei chang khat beh, kachonsetna le kalhahsamna ho kaseidoh ahile, Pathen in themcha khat beh alung ahin hei kha le kati le. Hitabang chapa midang kei tabang aum kha jongle, tuni lunggel u te. Nu le pa kiti hi, achonphat, achonset a vet ding ahipon, nu le pa nia nei ding ahi ti hi kei ka topic ahi. Aphat le aphat lou, athen le athen lou, alungthim phat le phat lou iti ding ahile chun, hithei lou ahi. Ahivang inu le pa chun, Nu le pa ahi, ka nu le ka pa hi, amani jeh a kahung pen ahi ti hi, ngailutna in nu le pa hi kinei jeng hi. Hichu dih jeng ding chu. Neo ngai a kum sei det det, chanai det det ta. Kilepi dinga nu le pa hilou, ngailut dinga nu le pa. Adeh a mi upa, kei sanga fit mama jeng, ching mama jeng tamtah lah a jong. Kei tabang bang khat na ni nung kha a le, kei vang i phatchompi thei na diuva kasei u. Hiti chun abana hin kasei nom chu ahile, kapa kahet dan ti hi kasei doh be nom e. Kaneo a pat a kapa kahet dan hi ipi ham ti ahile, jing imu khalou hi, hichea kapa hi akigenthei bol dan dan hi. Ajing imu khatvei jong kahet lou hi jeng chu pusan. Lungtang tah. Aban teng le kapa hi mi toh akinah ahet le hel jeng. Mi na hung kinah ti vang chu kahet chu. Ahivang aman mi chunga alunghan a, kasei a ho. Alunghan kiti khatvei jong kahet lou chu la. Ahivanga mi joh in ama akinahpi a, kei joh in akinahpi ho chunga hi, kachala le kana bol khel kha deh chan um kha chu. Kapa thu kalah got chu. Ahi chong chu kalah pei thei louna chu ipi jeh ham tia le, ama hi chate lekha sim akhohsah jeh chu. Keiho lekha sim akhohsah behseh jeh ahi kapa hi. Nangho jong ajakha lou ni um chu chu. Jamkhojang bat nahsah lou, bat hou dan ti hi ajakha lou ni um chu katahsan. Ahivanga asunga hi achate keiho ahina ding tah kahet u chu. Mi kitah lou hilou hel chu kapa hi. Lepche lou hel, anei in pum tah tah lou jeh ahi, ajo lou a mi lepche soh chu. Kapa hina kahet. Tuna Pathen thusei jong hi relative truth, absolute truth hilou kisei tam chu. Thutah sei ngai chu. Pathen he le kitah ding ahi. Pathen he chu akitah e. Adih chu. Ahivanga practical lia chu thil khat um chu. Nang nakitah, nangin nagel, nanei in pum tah tah lou. Hiche ni a kapeh ding ahi ti lou ham tia, min bon to lou ko le. Napeh lou le mi lepche nasoh thei lou. Nalungthim chu ti ding kivedoh thei le. Napeh nom mama jeng chu. Pathen, Pathen ti jong le chun. Navaichat behseh le min, mi jong a namu. Koima jong, hei, nati hih ve ta. Thil jong nati hih ve ta, ni jong nati hih. Hichu leiset chung. Hichu a kapa hi mi kitah ahin, ngailutna dim ahin, achate mo lekha sim a ha, khohsah behseh jeh a. Jum le ja helou a soh a sum hol a. Mi lunghan ding dan a kitem jeng a, pet a pha le kun kun a mi tabang hol lou le thoh a, hitabang kelngoi tabang chu kapa ahi ti, adih tah kasei lou na mai tuna. Kapa min chu, tua isei pa chu, Jamkhojang ahi. Hichu, kakithangatpina kasei hin, kakithangatpina toh goma agei hina dinga kasei lou chu ipi ham tia le. Achunga hi batna tham jeh a pat na, alungna, alungnom mo, ipi ham khat amusoi nalai jong um mai thei ding ahi. Hiche ho jouse chun tunia mi aman ban eidalha tauva, Pakai min ngaidam ute, ti chu ngaidam kathum kit e. Kapan eingailut dan hi, 1984 kum hitam a chun, 85 ham. Lambulen chapang sese hin thingkeh kabol uvin, Lamka langa katol lha uvin, thela gari in. Sholay film ahung kithang in, Lighthouse a Sholay film kavet, jan ahi. Jan a hi Sholay film kavet uva, front a hi katou. Amasapen a katou uva le. Khap ahung hitan. Mi loite jong, beri bang thim chet toh, ipi toh, tah pam lai tah chun. Cinema hall sunga kapan, mi em kidan e hung hol ta, kei hung kai lo chu. Hung bon ina ta te ti le. Kajui jal, jan ha ba sat ke ngai ta si, to hon na pil son khan ala ngai he. Sial khan kamasa hon a chun chin hava anu ya kimu. Kakicha thim kapa jeh a chu kalung mong a. Hiche kasumil thei lou hi. Lambulen a pat a, achapa aumlou phat na, kenga hung suh a, Lighthouse a, cinema ha ma jan a. Front line a katouna mun a, hung kikaidoh kei na in a puitou pa chu kapa chu. Apat ta chu, kalunghan dan dan chu. Tua hi kagel le, Tua kahi soso nau hi, kapa thi a mo hi so kai lou chu. Hi sopi jong dang tamtah, hi chang tamtah um tah. Ahivang kapan achesa eingailut nau hi. Athi ni jong kageldoh pi um nalai chu. Akingol dan dan chu, kangolna kapan hi ahi, kangolna jong chu soh nalai chu. Aban tele kapa hi kahin het dan hi. Thuchim athip dan dan hi. Ipi jong kiphah lou mong mong tam. Kabol bol, ka try try pum, diary jong ka maintain. Ajat jat kabol vang. Ama chim tabang kachim thei lou chu. Phung min, chang min, ipu lui, ipi lui, ipi nge, ipi ho. Hilai a thilsoh Matalam Den koma, 74 koma, Youth Club a phudoh a, government a register bol ti ho. A report ho koi chat chat, koi chat chat, koi chat chat. Achaina keiya, ama thusim hi lekhabu khat jong souvenir tabang khat atahdoh kit nalai chu chan hi. Tua hi kin bol ding jong, kabol thei kigot nailou hi nalai chu. Thuchim thip dan le kapa nasa kasah dan chu hitabang chu ahi. Ahin kapa hi alhahsamna khat achai kati. Kapa hi lungdon umtah khat hi. Nei le gou hi achin thei lou chu. Thil khat lam in tin, min adei le joh kit tave ta. Lamdoh kit tin khat in, ahipoi pu jang keini chohsah na, kei kin khat na kin ti kit tale. He, ba kilou ham din tin, joh doh kit tave tu. Tu, achate hi gou mai kholpi lou chu. Ahi chu ahi man pona na. Kei chang pi masa pen Janggouching hi. Janggouching, ati na pu. Janggouching hilou in. Wise, ati pa hilou in. Stewardship. Ching, nei ching, tia pa la chu. Janggouching. Kei khangin gou kakhol mo hile. Katupa khangin gou khol tahen, tia hi Janggouching, ati. Ama chu Bengal a pat ahin dalin ani toh, ajo chun hung hung ahi. Aban teng le, athupi thumna kasei nom khat chu hile. He, hello, aban a kasei nom khat chu hile. He. Kapa hi ahung lhahsam dan hi sei kate. Atahsa ahung lhahsam dan. Ajo a kasei ho chu asunga kona lhahsamna kapehna muchi chu kasei in. Tua hi atahsa ahung lhahsam dan kasei. Hintan hung dammo in ahin pulha uvin. Silmet Hospital a. Doctor Chongrolin. Guwahati a pat a Silmet a um lai tah hi kakhel khel. Hiche lai tah chun, tua hi gangtah a, pung kal ni kipel thei louva, operation ibol louva le, agil vang ahin, alit tan, hiche ilhaso diu ahitan, ti tauvin ahi. Hiche Kongthou kai ho toh kangaito khom uvin, hintan deposit angaicha chu kabol uvin, hiche chun operation kabol uvin ahile, Pathen lungset jal in ahung lolhing in, athoudoh in, lam ajot le thei tan. Hichu hatdoh nailou ahi, Tuibong quarter a in maiya bu neo khat um. In chu ana phih kit a, in chunga kal a, ana hi hi chu kati. Atokhona hi chu a, a spinal cord hi atah chet. Athinggu hi. Hiche phat a chu Doctor Alex, ati ham in pha, pha jing ama kong ahi che, che jing ahi. Alou in kijihsah ho chu, nei kham kham a kachohpeh jiji uva. Angaicha koima chu kabolpeh jiji uva hita chu hung chal tou ahi. Hichu ahin thohdam peh a hung tem ve kit na. Ahile tua chu ajiji hung lam leng jong chu khodoh jet jet ta hita hi ahung dem ve thei ahi. Ipi ti kit tam tia le. Kanu hi hung dammo a, RIMS a kanumpi uva, ahita hi adung uva kahin lhoh lele uva. Kanu hi ahing lai a pu lan dou va, adou na bana ahin thisan kit le. Kanu hi athi jou a pat a pu hi min ha dou a dou a, a-ol dou deu deu le, kapa hin kanu hi athi a hi themcha khat adou. Akivui lou lou a hi adou ve. Ajing a adou ve che, adou ve che, adou ve, ha dou adou che, break momo tu jou hita lou ahi. Kanu pu dou le hi sang che che. Hiche jouse chu hoiya kon ham tia le, aja kapa thangin inuisat sat vang uva chu mi amaho hi acheng khom jing, ane khom jing tin. Thutah asei a chu nal thei le kile nui jo ahi chu adih lou jeh hilou. Insung ivet le kanaote chu kanaote hita. Eichu ivet le amit dong kit na. Ngan ham nge kati le tuin kakam agu tiu tabang khat hinkho hi aman peh chu kapa hi. Hitia hi ahung um le, kanu hi angaina sang deh, sang deh, sang deh hitia hi. Ima jouse kivom khom in kapa hi abol chom hi chu. Hitia chu hapta masa ahung len lhah jong hi, he pa, Father's Day melchihna sathin naneh ding, nang la ha, adang hon lai chi pon cha. Sathin kachoh peh a, sathin neh peh ta kaneh sah chu. Hiche ning kahoulim, he pa, achesa jouse gamtin gel tahih in, he pa. Chujongle naote chunga jong kimoh nep nep tahih in. Ajeh chu, chapa nga nanei a, chanu thum nanei vanga, nachate lah a, nanga hi kei bouseh hi kahi tai kati chu. Ajeh chu, kanaote ho khu, aji le achate uva ahitai. Ichondan dungjui uva, akahpen kei vang hi nanga kahi hi jeng e kati chu. Kanaote ho khu kei a ahitai kati chu. Kei a ahi dan u jong khu hepa kaphatchomna ding um thei lou ahi. Achate uvin thilse khat ahin boldoh a le, apa limpa hung kiti ding ahi bouve kati. Hiche a kei a hung kiti ahi. Kei hin, Pakai nang neiti, jinei, neiti khuti toh. La nasem meimei a ta siki moja nahol tia. Nanung leu lou de. Nadeidei nakisei de kati chu kapa in. Nadeidei nasei ding, nadudu nasei ding. Kajo sana kabolpi ding hepa. Kanu aum tapoi, kanu le nang akivom a kanei nei, nang ipi la sana tum tabang nahi e. Nalunglen lou de kati chu. Hoitah a thu ijat ham khat lungmong sel a kahung kihon, kahung kihou thei hon, kahung kibeng chop thei hon le da kha chu kapa in. Da um he jong le. Exam bol compartment a pass ho toh um kahi. Last pa subject khat chu kithah bol kit le. Aban te le kiha sim tan ti, ti dinmun a hi kapa toh kikhen hon kahi ta chu. First division chu kikhen thei hon jong chu aphat na khat chu. Athi nei jeh a phat sei ti hilou. Kei le kapa relationship hi, kathusim a hiti hin achi e ti thutah tunia kaphondoh ahi. Ahi chu ama hi, tehse ho tahsan dungjui kisei le, alha in angai geh ding ahi. Alha jong hi kipah ding khut abeh ding chu kathusei. Ahi chu mai pha ve lou hela. Kei le kei kijoh tabang kahi vanga chu, kapa lung achimna ding thutah chu tunia hi kasei e. Kaneo laiya, imalou thei asei dan a akigel vanga, thugil tah khat naseidoh ahi. Akalai tah a eiseipi chu ipi ham tia le, 1982 kum a hi, kasang kani thumna pa, Lalboi chungchan a hi Paokhochon kiti khat hi kum 2 a thi khat ana um in. Hiche kanao chu athi ni hin jingkah a masa khon vel a thi ahin, kei ka imun, kanu le kapa kauvin kajatan, kachom lhan. Hatah in kakap tan. Kakitah hur kaka jou uva hi. Kapa le kanu chu kinunnu nalai. Kapa le, "He pa, kanao hi athi tam," kati chu. "Kanao hi athi tam," kati le. Kapan, "Idon don chu. Athi hipoi, nanao hi a imu mi le hi. Nikhat le ikimuto kit diu ahi," ati le. Kei chu kum 9 ham khat kahi nalai a, katahsan chetna pa hi, tu gei a kathisan a, kahing gei a chang den in tin. Mithi thou kit ding ahi ti hi Bible a um lou kahet masa kaneo a pat a katahsan chu. Chapang neocha khat koma muchi tu dan kapa hi athip dan chu. Adat kheh khat in atudoh tin tin. Hiche hi vaikhonung ahi vanga, Christa kipana thupha kahin holdoh theina le katahsan theina muchi a hung pang kha chu hiche hi. Ipi ti jongle, tuni hin seinom tamtah aumin, ahivang iseinom lou chu isei le, nangho jong phat man tamtah sumang nilhah hon kai dal nom jong ila um thei hin. Kakiphalam e, tua jong sao kap sep tai. Ahin, seinom jouse lah a, kapa alung chunga kivel sei kit thei talou ding ahi a, keini pa cha hinkho thusim, hichan chu kahin sei ahi. Keini thusim kah la kaseina chunga chun, Pathen douma seidoh aum kha a, kapa lhadammona thei aum kha jongle, kapa lhan jong eingaidam hen lang, Pathen in jong eingaidam hen lang, u le nao ahung kalsong ho dinga ngainom umlou kaseidoh kha um jongle, nangho jong Pakai mina neingaidam ding kahung taovin ahi. Tua hi, kanao te ho ham, ahile kachapa jong jan lou ching jong, kisei banga mang, gamla tah a konin ahin dalin, apu Long, Chang khat chang ni sei nom um kha jong le. Chu lungset tah in conduct nom nahet kim lang. Khatvei naote ho, Lalboi ho jong, chang khat amu kha ahi a le. Phat hin kiti ding kati na. Ka pu te pastor ten te in do la, te jong. Kati na te ma ka hung do lo, te do te mai. Ka pu ran te jong le, ka pang te jong le. Te do kan ka te jong le. Amasa pen a, Lambulen a keiho, Deibang jong ka um pouvin. Khokim ahilou le, ima jouse jong keiho ka dau kai uvin. Chujongle kho sa hi a, committee, club in, mipi te jousen. Keiho ka vui ni le, mi panpi jing uvin. Keiho chunga jong, kipa thu, thangpen pen thu. Aban le, quarter a ka vui te chunga jong, quarter ho, youth club ho hin, quarter a lamkai jouse hin, na ha ko ba pi uva, ima jouse kin jouse kal ta, keiho lungheina le Pathen in, amite kingailut ding dola, adei banga kingai hita, hilai thei a, mi panpi jing uvin na chung uva, kipa thu kasei. Aban le, ka pi le ka pu chungchang teng kasei le. Insung genthei ipi hi jeh chun, ei jong, gamdang a natoh ima le ho in, ana kiche doh in, deibang in jong akijon jou poi, ka pani ho, ka sopi ho jin, ka pu thi tinam, ka pi tinam, tia ka doh le ka pani hon, aphat phat tan, abui a jong eiseipi jiu, adam a jong eiseipi jiu, amahon thu na jouse hepeh chun kei jong lungmong sel in ka um in, ka kithopi ding thei vangin, ka dei bangin ka kithopi jou pon. Tua dei nunga ka dei le, ka lai jong ana in, ei ti lang na hei leng, imacha dang, thu le la imacha dang gel lou a, ka dei bang kan kithopi thei ding hin. Ahivang a imama kan kisun lal ve a, kan kikhum lou hin. Aban le, ka paneo ho jouse hin, ka pate ho hin. Kei, mi upa tah pen hi jong le, ka pu ve di do chu kahi in. Ahivang ka paneo ho ka um louna jong, phatah in, ana ve uvin, ka lu jong aum mama jin, aginna atona chung jouse uva, apa chung ahilou le, kei pu chung hijong le, amaho chung jouse a kipa thu kasei in. Aban le, ka pu jong ka pan jong sei tan, achate mu jou dan sei in, ka pate jong, ka pu in, Pathen in gou apeh u hin, chou gou jouse Pathen in adei banga ngailut tah a, ahin sim lolhing sel a, ahin simdoh a. Tua adei jong hi Pathen dei banga alolhin jeh a dei ahi. Achate jong, lungmong sel in um jing lang ka pate ni hi. Kan ngailut nau chu titu jat jing jing lang hei mu jing jing ka ti na nung ahi. Ban le, ken, atu tah pen hi na dol a. Adang vang ima ka sei ngam poi. Ahivang ka pu tu te pen sisi hi. Pathen le, ka pi le ka pu dei banga ka simdoh thei dingin, amate nang taona gel doh thei lang, Pathen in kithopi ding lang, lungthim thihna le thihna ti hen lang ka pu tu te jouse, khang dang tulak hi jong le amaho khang, keiho khang beh a pasal in pen khat a ka kipa kingailutna ka nei cheh cheh na diuvin, mipi te koma taona ngaisah in ka pu nom e. Ban le. Bangalore a ka nao in kan dalha in, ama teni jong ahung nom mama jing in, mipi la ka mu pon pu pu le mu nom e tin, ijat jong video call beh in bol jing e tin, ahivang a, ka lungthim akisem beh ka hi in, imacha ka tha nom ka hi in, akoma ka tou le ka lungthim abei jing ka um um tan. Amaho ka naote hin, atute jouse jong, ka lungmon na diuvin mipi hon taona nei neipeh jing uvin lang. Aban le, atute ho jong, ahung dipdoh, ka hung dipdoh tiuvin le, ka pu in ingailut nau le, ina tilkhouna ho, ima jouse, keiho jong, kahung kidil sol louva, ama ngailutna mang louva, kan ji thei pehna diuvin, Pathen koma, kipna jong ka nei nom e. Aban le, ka pu le ka pi koma ka sei nom a chu. Dei jong kithopi thei lou hijong le. katupa tahpen hina dol a, bol thei chan ima jouse, machang thu asei pha hen lang, hijongle imacha kasei nom tapon, machang thu sei a kana ti jong um pon. Hivanga tua ahung um ti cheng cheng ho hi, phatah a kahung kisim diu hin, kapi le kapu lha jong lungmong tah in, achena dinga phatah in kitoh lang kahin te kalah nai phat. Amasan, mipi ho chunga, ka u in kipa thu ahin sei tan, avel in sei da ding katin. Tunia hi achapa, achate lah a, numei hen lang pasal hin jongle achate lah a, puldou loupin, akap loupin chu kei kahi nge chu. Ajeh chu, apa chu, ahing dan a kakhui nalai ajeh chu. Ama ahet dam lai a jong, akipana kana bol tah in, birthday ho jong kana manpi. Tua chu ka mitlhi thu chu apatna bou in nalai kapa thia kasa. Chu kan seidoh le ka mitlhi thu chu ni thu khalou hi. Kapa chunga hi kalung damsel. Chule kasei nom ti pen a kahung dindohna chu ahile, kapu ti chu kapa jinu, keinu, kapu, keinu Nunsangte kapu, kapute chunga ka upan ajou langa sei la chu jaolou jeh a chu kei kahung dindoh teitei a kan sei, kipa thu kan sei e. Ajeh chu kapa Kham jong hi ama ana kibol hamna jal lekha asim a, ana sim a, genthei ana thohna jal jong ahin, chutah le kaputen jong kapa hi, kapute chan ding Kham pa hi kapa ana pe uve. Chua kona hi keiho hi kapa in ama hina toh ahin kop a, keiho achate hi ihin jan doh u hi. Hichan hi ihin soh u hi. Chua chu kapute chunga kipa thu kasei, kanu chunga jong kipa thu kasei thei, kanu le kapa chunga, kanu chunga jong kipa thu kasei in, atisa chunga le kapa chunga jong kasei in, chutah le kapute chunga jong kasei, hichan chu dan le kakipah e. Seikhel, seiding dang aum sangin, ijakai chunga hin kakipah uve, kalungthim in kahe gihgeh nauve, Pathen in jong ahe jing e. Tua kasei be nom hi ahile, neocha khat hoi tai. Mi hi athi teng, iti thi a hoilai a chu, iti ham ti jat chu kium kahe nom jin. Kapa hi tahsa lhasam tah a, thadat dan a aum nung ahin. Hilai a hin, ama hi themgao tobang khat ahi. Hilai a veng sung ho, kani te hon jong asei pen. Ama hi jingpil mi hi a, jingkah khat ni jingtho lou dan ahi. Kei hin kaga kou, "He pa, he pa," katia. Kot kaga lo dan chu. Hia chu ama hi hung thou a. Kot ni hung hon kai ati le, ka um kit lou. Hiti khat chu soh kha dan ahi. Ahile, hichea hi ama hi kihol lou dan chu. Alungthim hi leng veng vung khat ni um dan ahi. Hia hi hung leng kha a, quarter a ka koma hi hung a. Hapta khat tabang ka um khom na nai u. Hung hal dom lou hichan ka thilsa lou ima kinehsah le. Hung hal dom in. Naote ho koma hi gatoi pul le. Adang ka jat. Lalboi te ni nupa hi angailut chu ham le kahe hin. Helai gache tou kit na. Ahung geh den le. Hung thadam mo kit na. Hiche ahung thadam mo chu naote ni hin. Adam mo ma hin seipeh kit lou. Kingohna thu ahipon. Amani kanam pat. Adam mo a pat a ni ni nam pat ham. Ani thum nam pat a hi. Phone an bol han an sei pa. Hegin in a gari an poda Ligin te nupa toh, Lamluithing te nucha toh lou in ma jouse. Zain pi dinga ka ban la a khai ding ho jouse chu. Apoh tou va Ligin ma jo ding pa neo pen pa. Ahin khai a. Jan pung 11 hin kun chan tou va. An dalha u ahi. An dalha u le jan a hi kapa hin a glucose hi ana kiloi doh kha dan hin tin. Lalboi sei dan a chu jingkah chun athi jong ana lungin, ajilko jong setan, a glucose hi ana kiloi doh ahi. Kalunghang behseh in jingkah walking kache a Lalboi ka phone chu kanao hi. Aloi doh le, Didi man tha ko ne hu tha khai ne ti chu la. Jilko seta. Asil tha cho cho. Ipa tu Lalboi chu ka hou sit man kha chu. Ami lungjing ta amin. Insunga ipa ko ya. Alungkham alungdon di het ka sen pe nga le. Hicha kon chun hegin in ahungin. Doctor a pui hite ti e. E phai phai ha ka pui hon ka ti. Aga pui hon le doctor hon. Themkhat ahung hal jep lou le, a test ji jang jong um e ati. Hicha chu amani district hospital a phu hon a le, Lalboi le Hegin hin. District hospital a chu doctor kai lou ham, iti ham, akisuhsap sup lou khat um dan hin tin. Hicha kona chu Zion Clinic a phu ha hon le. Zion Clinic a chu Lalboi le Hegin chun, an neh tui don, aji cha don talou ve lai ta chu a u cha hon a boipi jeng hon e. Kei hi lung ol mo lou. Moreh lang che ding kisa. Kin khoh tah, kin thum a che vo kai chu. Hiche lah a hi kapa thi nei a, kapa hatu semna ding jong hi. Ka ga ka tu vo hi chu. A hatu hi ve ana hi chu. A ha kihoi a, sa te ho ne te sa lo hi chu ka pu na. Tu chunga ka hi sual jap jap jing hi chu ko ko na ka sa a tu kihoi ma vui du na ka sa dan hi. Na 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 hi. Mi ja num ta ai vang a. Kihe man hen nan, habit chan in kivui le, ilungdam dom du chu. Ahile, gari a ka tou doh in, Ningthou kong ka khal chan u le, he pa e ti ka pu. Ka chi lou ko nang, lam dei thing tong kichi ve kidai dai na. Ahile, ko hem si be te nin jong, mi kihoulim vai ma cha ti pu. Gari a ka kum lhah khong kile kit le, kan lap lou ta chu. Hiti chu hin, athi dan chat chu hichi hi. A e a kho a, a oi he hi. Ama tahsa chau behseh jeh a chu, hichi e kho a kona chu, achi val khat um iti ham la, doctor lam sai chu hethem talou. E tha pui u, an pui deu, hita ka kai le na va chu, khatvei thu a, ahai hi, pung nem lha a, kichai jeng dan chu he in sei dan. Chuti a le chun kapa hi, atahsa chu achau a, alhasam momo chu ahin, a BP jong anem in. Ahivang athi le chan hi, e kho a ti dan a um doh ta chu. Ahile kapa hi mi kiphalam se momo ana hi kit a. Tu jeng a jong hi, achate ho kihi vang a hi. Hung kiphalam ji ve ta, neh le don them ho, ima them them ho po ba hi. Kavat kavat le, acha atute sugim lou hi lai hi, mit phatah lou tabang hi dalha u chu. Hichi hi ama hi bol phuh kisa mama ding ahi. Acha atute a ding a chu. Hom tho um mama ding hi ga hi aju na tam. He pa na jun ne e chang khat bei ni bei be bo ne. Ka jan man lou, ati tabang chu ka gel chi u hi. Hichi chu pamai kasa mama ding. Kapa chu hitia chu jan hi 12 le minute 15 dan a chu ei dalha u ahi, ti chu kasei nom e. Kapa hin lasah hi guide eina bol jin. Ahivangin la hi khat jong eina hil kapon. Khat hi kum 2017 a chun la khat hi, ei poi, 2014 hung hi dei tai. 13, 14. La khat hi eihil in. Hiche eina la hil chu, kalung asei in, tujan, khovah kon jong chun, chuan kana sa in. Lhanga dang lung ahel tange, ti la khu hi. Hiche la chu, kasah nom in, ahivangin, Pastor pu lamkai ho kadoh na hile, ajo jep le, ati jeh chun, ajo jep teng le nagel thei diu va, phat lutsah nati lou ding na va le, kapan la khat eihil doh sunsun khat um hi kasah ding ham ti hi. Mipi te ho koma kataona ahi e. Seithei seival kingaidam ute. Ijakai chunga Pathen loupina chang hen lang, Pathen in aphalam in phatthei eiboh peh tauvin kakipah e. Phat masapen in, hinkho neipa, hinkho chunga thaneipa, Pau Pathen thangvahna sangpen kahin pe nahi. Chuteng le, tuna Pastor pa hin, in thempu pa, chuteng le, conductor pa, a in ti ham jal na mang chunga kipa thu kahin sei in, chuteng le, mipi hung khom jouse jong, kapa ngailut jal hung jouse nabonchauvin Jesu min salam, Keiho Christian Fellowship Church a houbung te ho jouse tel jong lam kahin bol uve. Tuni hin pau hi jingkah an EC ten sun le hin mission program kanei uvin, tua program man lai tah hi. Hiche hoa chu lhajing kahi, mission chairman te ja khat te ding kahi, Golkha Church a hi. Hin kho ta program gun sa nom ahi, sa jong jao ding kahi, ka jao thei tapon. Mission program chu ka chai lou lai hi, jingkah vang chun, EC te si chun, jingkah malchai lou te ta, jingkah thong kitoh lou a. Thong lou a jingkah chu pau. Mi a hom chet nom in, la jo houlim nang kan nei uva, pau chu lou chu kan thu vai tai. Ahinla tua hi, EC na kim chu kai tan, Executive Committee in. Tua hi Mission Board le Women Working Committee, teng le Sunday School te, tua chu hin phat kanei ding nalai in, tua hi. Ahi chu pau hi, hilai le le a membership hi tua mai, dual membership iti, hilai hi ma parent church ti te, hilai chu, tua chu chu ma, houbung a membership ala ni chun, keiho jouse jong ka ngailu in, ka gel kho uvin. Hichun ama hi, kei bon chun jan ha khulanga anom thu che va le, eta, na vui to hilai la na pui ham ti chu nom bo ta ni kan sa ai. Ana loi ta di. Ni la parent church a um a lai kivui lou le, ti ang, o, khuche le vang kati. Ai vang um a kasa kati. Ai le khuche le bola, kanu va vui ama bola kivui go ham. Kanu lungset lou ai ta, ni ta kivui khom lou pa, ti kei di ka lunggel ni ti. Asung thu tin kahe tapon, nu chu hoa kavui uvin, Pathen masi jong chu kei ka kan vui uve. Ana papa chu lai kivui ti chu lai khu kita ve. Ai ti jong la, hoilai lai chu kho pon, mun na cheng ya chu mun ngai lou la vui tin. Tuni hin, hi hi, pa hi to hin kan kihoulim jeh in ama hin, ngai in, ti jong ka ngai in. Sep sia kan um khom lai in, ti jong mission thusim a hin, Pathen thusim in ka ton voi jin, Pathen thu ngai tah tah sei jin. Ama hi kibop pi jong, chapang mo kibop thei, han ton kibop thei, thusei la sa thei ba thei. Mi ching tah. Pa hi, kidang tah a kan he. Kei jong ngai ngai ding, kei jong lai nang ding kihoulim jeh a. Hita kan um khom la nei. Adeh ni pau hin. I pau hi kidang kasan khat tah khat chu. Ama hi thu ho, thu hi, thu mi mong mong, i pu i pa ni, thu mi ti het lou, ma thu mong mong, thu mi mong mong. I lunggel lou, asei ho dan ka ngai ahile, ama hi. Mi mang tamtah hi dan tin kan he cheh cheh, kidang tah ka he. Kei le ka pu tin tamtah he soh kei ding ka tahsan in, i chu ama hi, mi pamai tah, a soi tai ti chu, ka sei nom e. Kan sei khom a la khat chu, kei hin kan sei ti in. Pai pu me he pa, nei ho man. Athi teng le, athi ho, von kang a kivon va, a thupi tah bol le. I ho thi neu le hin. Damun a kisol lut dan dan a pol a lungching va, kau va, von von te va, kivon va, bang sai chi ho, lei ho le bol ti lo ham. Ni Pathen koma che ding a, kei kha lo vang, tu chu lo, kei kha si, kivon tang sat va, khai ta chi va. Patai kipa va, Pathen va chu lai sa va, i ha lo ham. Yang kan sei yang, kia ko vai kan keu le yang. Kan gel ta. Ai lai ho, ai, chuna ho kivon na hi, ho to hi, abom ta. Atang be sa kivon, ye kia tang kivon be, ai di ta. Koima tho kitu lo, no chan tho, tho chan chan yang, no chan tho. Ahinla, mi ho gel dan a chu. Tahsa mi ke tia ta chu, lunghempi, kimu kit lo, lunghempi ke le, tahsa ho chu gel lo, ho ai ta chu. Hang lo na boma ta, hang na ta kai ko. Kita hi tong a hin, he thim hin. Tunin sei le tamin, kei kei kai pon, wa ko wa ma lang hin, houbung te hi, CFC te hi, min tu na ma tam pon, pa kan di pon, tu hin, pa mi hin, tu ma pa tu sei hin. Adin, i pau hi, tuni mi pa lo hi na, point sagi bou, tam, point tampi aum e, nang point sagi bou sei kan sei ding, pa phat kan sei ding, keu ding le, nu ten pan, nu ten pan kilang te ban, youth ten kati, kati si, adang dang ho, Sunday school te, hi chu, Sunday school a hi, i chapau, i sopipa Yang Hing hi, oil a gun chu ta pan la, nasa, a ding a ti ta wa hin, ama la la hong chi hong hin, chule, houbung a chu, nasa i chan ding ka chon, pan ka la ding a chu, a chu, ai, mi hong sa chu pan ka la thei soh kei a, tuna ka bon ba ta chu, kan lim chu ka pan kan la hong kon e. I hin lo hi mission board a hi, active pa la ta, mission prayer la ka le hi. hetsah nom kit nahi. Tunin tamtah sei pong ti sei in tamtah lo, ban hon sei tin tin. Ka pa lolhinna hi, mipa lolhin ahina hi, point to point thang hon sei kati. Mi pengthah kiti chu, mi lolhin jouse la, alolhin chungnung pen ahitai. Lei le gou, nei le gou, mangthah in, tui le na, leo na suhmang thei. Hiche hi, mi tamtah nei chu mi lolhin ahi tin kati ve. Christa nei, Jesu nei chu mi lolhin pen ahi, Jesu Christa pengthah nei, Pathen chapa hi. Hi mi lolhin pen ahina chu number one. Hichu pa kasei in, anina, mi lolhin ahina hi. Mi jousen service bol nom in koima pon service kimu jou poi. Ahinla ama, Pathen lungset in, pute ngailutna jal in kin kipa min tupa, pute, pachatna pute nan sei, kipa thei jeng pute, choi, Pathen min kipa e. Pute choi a ding hi, pute jal kin a, kin lom lom ahi, kipa e. Hichu service phatah na mu in, service phatah, mi jousen mu thei lou na mu e. Abana hung kihilou in, phatah a pension hi, mi pension jou lou a thi tamtah ma, phatah a pension. Hiche hi, alolhinna anina hi. Athumna chu, mipa lolhin ahina thumna hin sei kit leng. Ama hi Pathen jal a, chanu chapa, himsel a nei. Koima poi nei jongle, chanu chapa, hinga kinei jou lou, kilhasam tamtah mi um ahi. Ahinla ama himsel a nei e. Abana, angana, chanu chapa kinei henlang, ji nei cha nei jongle, tu kinei thei lou ti. Ahile, kicha tiang ti thei. Ahinla aman, tu tamtah neina ding ding. Jesu 70 thu ahile chun, ji cha nou te ho kisugenthei, tute kisugenthei a, bang se ka kiti a, mi lung thei la pa lung thei chu. Pai ma thei la lo, tu hong hong ai ta. Pathen ti pha ti lo hing sa, ti lo sa thi. Ti lo hin la ti. Hiche mi lolhin ahina, dang tah a chu, hiche chu kan sei nom e. Ngai a kipui ji vui chu, i kipui chu mi lolhin hi. Chuteng le mo, i pu pa vang chu sei na chu. Ji jong mi lolhin, ei jong lolhin hi ti sei ni. Ken kipui ji, ken pa ai vui jong mi lolhin hi ti sei. Tunin, alang mi a thei lou be la kisei jong mi hin tin. Jong pa hin, a ji ngai ta kipui, a loi ngai ta chu. Ningkum in phat tah kitu tah ana vui le me. Ti pon se ni na, tang tu. Ti phat tah ana vui thei ni pa lo hin. Ti tu, tang tu. Pa tu ha, kei mission chairman kahin, kihon, thilpeh neo khat, houbung a, kahi a lu ji vin. Kum, hiti tabang, tina hi, a hon ko na bol, bel, bol, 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 An la tom san bo pen. Hiti na hin kon kiti pi ko. Hin luma. Kilunghem pi tu thei le, kilainat pi tu thei, koi um sa pi hin, Pathen thangvahna ka pe masa nahi. Tuni nikho i da pau i pau, Pa Jamkhojang chanchin thu hi. Tuni ha sei da tang ka tin in tua, U Jep in hoi ta sei tai. Adih soh kei in ama hi kal mama ni kon ko mama hi. Ahinla asei la a, adih lou khat chu. Nei le gou, nei dalhah pi lou jeh uvin ati khat na sei. Nei vang ka hepon gou hi tamtah adalhah e. Khotna sim jou lou chan gei hi. Tu le cha, kidalhah pi uvin. Hiche a gou dalhah ho lah a mi khat Jangkhogin hi, keiho education board te in ka phatchompi mama, ka kineppi mama u. Senior class teacher ahi. Tujingkah jan a, in apai mi dalhahna chunga tujingkah hi keiho jong matah a hung ding katiu ahi. Chapang ho Sunday school, chapang ho devotion hin bolpi a, jio teng le hin dal ding katiu ahi. Ahinla program kana mu ho chun pung 2 akiti jeh a chu. Akhuti le class pachan lau hitin, class lah chai phat le che pau te ta, Sunday school class phat ta kan lau va. Pung 2 program dinga chu keiho hi matah a hung hung dan a ka kingaito u hin, jong le kan bai gei gei tauvin, ji kin in jong. Hita ka toh khompi ho hin, matah in dal lou ham ti mai thei hin, ka sei banga chu program kan mu, ilou ilou le, ho kita communication gap chi hi, ti mi ho pi in lang, ni tin pi in lang. Ti jong le tuni hin, keiho in, ka lunghem nau, ka ngailut nau, vetsahna in imacha bol thei ka nei pouvin, ka bol thei chun chun u, i pau mina nang kitin ding uvin, dia khat ka hin pouvin ti chu. Secretary pa le Finance Treasury, Finance Secretary nu in hin choi hon in tin, insung langa ala thei dinga vang khat in hung lahpi ding lang, ti chu keiho phat thei jong hung thei thei tan te. Tampi na tungtawn a, Pathen sangtah in kan pahchoi masa a, chule tuni a, i pa u, sina tungtawn a, adate dapi a, asapte kapi a, Hingtei khom u le nao ho jouse nabon a chunga Jesu min in kipah thu kang gen masa hi hen len. Chule tuni a Pa Jang hi, Hattuam, fellowship Hattuam a ka kipol khom dan u hi, neokhat kang gen nom a. Amaho hi ahan lam a dingin nute hon achunga kum teng le thilpha kabol nau etsahna in amau nupa ho loi tan hi kengmo ja kabunsah jel uva, chuteng le akipah thei mama uva ani un thilpha kabol teng un le amaho kampha hi kaja teng un nute ho jong hi, kakipah nau alen ahi. Chubana, ama hi ye in kai pon tho jing ahin. Adam phot a, hanglam ang tun sut phot le ye in kai. Thanom mama mipa khat ahi. Chubana, lenkhom, Christmas la lenkhom kila jong hi thanom mama mi khat ahi. Tukum, Christmas le tai kum kha tai khan jong hi, inu bei jouvin, lenkhom nang jauvin tale. Ama jong hi bazaar tum siam tah talent nei tah nahi dan ahi in. Bazaar atum in chutin lenkhomna hi asunom mama in talent nei tah mipa khat nahi tia hi kana pahchoi. Mipa khat u ahi ti jong hi kang gen doh nom ahi in, chubana lamkai hina dol a, ja jong ang ja in, keima tah jong hi ang ngai un, anupa un ang lungset un, dei jong ang dei mama u ahi, ti hi jong hi athilpha bolna a kagen doh nom ahi in, chule kouten jong kangai un. Ko Hattuam kivaitona ahile, kana gen ding ahi in. U le nao, geng le sana, ki-it kingai kihi louvin. Jesu Christa jal a ki-it kingai te, Hattuam te kahiu ahi ti hi kana gen ding ahi in, chama bangin, khotuam, khoni nei in, um hen leng hilei jong hi, Hattuam mi khat kahiu le, Jesu Christa itna jal a ki-it te, kingai te, kihon ho te kahiu ahi ti jong hi kang phondoh nom hen leng. Chubana, insung lama naote chunga hi, kakipah mama a, Pathen thupeh jui a na um u hi, mi hampha nahiu ahi ti hi naote jong kang hamon nom a, nu le pa vui dinga Pathen lemgot hi tate hi, tunia Pathen thupeh banga, inu homtho tah ita ivui, chubana tua ipa homtho tah a navui ho hi bang jat a hampha nahiu ahi ti hi, kang gen doh nom ahin, kei hi, hiche langa kangai le, kakipah ahin, chule, nakepna ho, nadonna ho jong hi, ina nei tah in, nakem u nadon u ahi ti, akimu in ahile, lungdam um kasa mama un, nanute ho jouse u hi, nachung uva, nanu napa nakep dan ho chung uva, kalung u adam ahi ti hi, kang gen doh nom ahin, adeh in, amoute jong in hi a-it thei mama un, angai thei un, ajen hoi thei mama un, asiang sitset, namse lou gei in, ajen thei un ahile, amoute ho jouse chunga jong, Pathen mina kipah thu kagen nom na ahi in, tua bana tuin nute hon jong, Pa Jang chunga, thilpha kabolna u, etsahna in, thilpha kabolna u, atopna, etsahna in, bel khat kang pe ding uva, tua mi ko hun jona hen leng, secretary nu nung to hen leng, in neinu cho chong in, nung lasah hen leng hile. Hiche kina hung hi diu chun, tokham be nai to diu hin tin. Tuna banin, houbung khosunga, houbung te phat ana tiu tin. Hiche jou teng le, pastor pa tunia, kin kin pupan, phat hi kila to nga le phan te. Nabonchauvin, nilhah pha. Nilhah pha lou hana. Pa jang chunga hin kasei ding atam mama jingin, ajeh chu 2001 a pansa 2019 chan gei hi golcha kingailu tah tabang, nupa kingailu tah tabang, ahilou ahile numei khat le pasal khat kingai tah tabang a kikop thei lhon in. Ading a kahet ding dan dan chu ama mu jousen kei mu diu ahi, kei mu jousen ama namu uva nahet diu ahi. Ahinla tuni hin Pa Jang chunga hin kasei ding tamtah um jongle kasei ngah pon kalung lel in. Ipi jeh ham itile hin kasei tahtah ahile chun apulal jong um ding ahin, ken jong kapoh diu lou ding ahin. Hichun asei ding kalung lel e ti kasei nom ahi. Kasei doh hin tin. Ipi hile ama hi thumi ahi, hijeh chun akin nia hi thu tam ding mong ahi. Phat in na nao jong phat amu sao den um ding ta, hijongle ana kihet thei mun tin. Ibola Pa Jang hi hilai a kivui ham? Nuhat lam hi Madalam Lengten vui dinga chu kakinep nau din tah um ahi. Kigingsa kiti le amel sin, keiho a sa a kakoi jeng u ahi. Hijongle kidang ten CFC a kivui ta. Ahile tuchung hi CFC ten, aji jong kavui a le, ipi, ajipa kavui da ham. Kinepna lentah anei kit. Kinepna lentah anei lai kit, keihon kavui kit ta. Achuti ahile CFC te le Madalam Lengten kibang da. Hilai. Hung phat na hung kitol lai le phat koima kipe ngai lou ahi. Tuna amaho phat kipe kidang tai. Ahithei le sang ka sang nga le la tu kilom mo lou. Hichu midang phat kipe ngai lou ahi. Amaho a chan kidang mo mo. Hichu ahile. Nachan diu lapi tabang a jong gel thei kahi diu a chu. Ngaidam thumna jong isan thei. Sum vang chu mipi bang hi vin lang. Tunin kabepa thi chunga ho lou ti kavet le. Pastor pa in meithai camp bolna meithai ho Pathen phattheiboh achan dan ho asei sei a, kanu jong kimeithai tale tila pao chu kinah loi chu kila na. Tuna ho jouse kavet lai le, athi hi Pa Jang hi kale ho cha chim ta ho. Ngailut um tahtah ahilou le ahung dinga kiginchat ho. Nabonchauvin nahung le le kakipah lheh jeng. Hichun tua kahung ding hi phat dang jong kanei talou ding jeh chun. Houbung phat na hi jong insung langa, bepa phat tabang a jong hi kan lah kha tha jeng le, hiche teni jal chun na sung cheh hin avel vel in kipa thu kahin sei kit e. Kan lahpeh lou nau ajeh chu ipi ham hin sei tale. Ka lahpeh u kiti la ngai mo e. Ahi ding dol ahina pa chu kiti la kha jon te. Ahi ding dol ahina pa hi, Pa Jang hi, Nuhat lam quarter a kivui hi nasatah in Madalam Lengten khosung le houbung chan akiphat lam in. Ama hi kiphat lam sumang mong. Gari a hi po dinga jong le pulum lou le le vah hung khaldoh ji chu. Akah kah kom jong le kachim ji chu ka. Le kei chu chapang jo a chaleng kai vang a sa kah kah jong hi. Kan pho thim le um ta ji lou ahi. Hichu bol val a ko kan lah thim ji chu. I pulum lou chet bou ko vah ji a gari a hung khaldoh ji a. Hi e. Ei, gel dan a chu pa jong le midang hoi kai hai na to ji le kiti na lai hi a. Ama chu ve ji pon kineo sa sa mi le. Ama hin Madalam Leng hi angailu in, tu ahung bul vang hi ahile, hapta khat la cha khat hi ahung hi. Kasei chin dan hang katin tu ahung bul na ka tu sei vai ve. Ama hi ache jal ta hung talou ve, akot hi hung talou. Iti dan a Pa Jang hin nung asa ma mai tan ti ahung tou sei ve kati. Jingkah hin chu kasei. Nilhah kikhom a kache le. Ni ngai hin. Adam pul taona geldoh te ta huina an pun le. Kate a nai bo mo ta hi. Jing a jia kahei lhah pei le. Hoitah a kihou hon. Midang a kikop tabang, kithoto a kamu chu, kei vang kalhasam chu vang kahet lou chu chu. Ei pa ja, aphai. Nilhah kin ka nei, nilhah lang le, nang ka pa kit nang ka dalha le. Ikin nang kichai nai lou, ati tai ni. Ahi ka, ken sei nu pa kin, jot kin. Nu han lam ki, ilai kihui, ko na mama jeng. Tu chunga ma kipu hin imacha kihu na um poi hijongle, hiche apu na hiche phat lai chun, ka koma tu, ani koi, sui te ham kai ama. Madalam dan hi kei a dinga. Ui le gep toh ka ba. Na ding ka thei lou. Laiya pansa, eini kisil uva, eini, hichan gei hi, hisu uva hi. Kei dinga ka suhmil ding chu imacha um thei lou hi. Hia kei hi jam khat tia boi ka nei lai le. Madalam dan a hi nin du hi. Ei se sei phat jing ken o ka ya. Ka nu hal nang vui ding tia kivui ngap lou nang hung tua hiva nang va hung dammo le chun. Chapang hon nang pu lhan kin, se phat ipi kisei sei nang. Noi la na kivui ding pa sun nai. Nang nop lou ding, ati chu. Nang nop lou ding. Hiche a chu ipi bol ding ham kai le, hilai a hi, nanu hal lam hi, asam nung kahin pu, aban teng le, apon ve ho, asangkhol ho, hina, ivui kit ding. Ivui ding, chuchu nang khatcha ka vui ding kin nabol. Ei, chubang pen ibol ding. Mi noi langa, Pastor pan kilom tah a hin ve ta. Eini langa ibol kit nai. Jang du khat chu khat bol po te. Ama lungdam mong mong lou. Ahi chu lungthim a chu um jeng phat na chu, ahi tai le, ibol ding, bol dan jong chu ikhel le. Ama jal a chu, houbung mi jong kichim lou ahi. Ahile mi ho jong ikhel ti ti soh kei. Chuti le, nilhah khat hi mi ho tin, tin program neo khat tin, tin lai a chal don khom diu, leng khom bol diu. Avui vang thei ahile, ham, pastor chan thei vui tabang vui lou ding, hiche teni chu so hin tin, ipu te ho ilu sa la pha ding. Kati, hiche so hung nu mi, hita chu kani bol a nei. Ahile ta jong hi, hiche ama kom chan a chu ma, kilupsah kit nei. Ama na lhagao hin gel le, alung khom hon dan, kigel nante ti jong hi. Hiche ham, katou gel gel a le, kagel lut thei chu. Ahi, hilou, kithei ta hai. Hiche chu, aman, ana sei peh ahi. Hai tu chung tu hun le tu kit ta le. Abei tai kiti phat hin kaka hin, in phone tai. Hitin kagel le kagel chu. Ama hin kanu koma um tale, hitin kaka hin asei. Gari a tou hi jeh chun kachou da hon kisu pu. Iti ti jong ken jong kan bol tin. Iti tu to phat le ken ta pe. Ama hin kanu koma um tante, ya ma tu na iti lo le. Tante. Ye hi. Ahile, kau kisu to phat chun. Nang thu thu hi. Ahivangin napan kei koma adalha kamchang kichi kichi hi ahin, ija kan sei ba, nen thu te hi, kei langa kakivui te hi. Nanu jong hi, hilanga kivui a hi tam bol ahi, ati pa, nen thu te hi ti pa ko. Kasei ahile, kaka in, no. Tuchan dia kapa jong sei ahile, ti nung kamchang sei te, pung kate. Ahin tile, hilai a hi hung kipotou kha hi, ti chu, kan sei doh ahi. Kati bang chun, kasei ding tamtah ho kalung lal ji. Sei pung katin, tuin, houbung langa hung tin katin kaphat sai kate. Tuni houbung langa dinga kagel lai le, tahsa thina a kona houbung member khat asam kati tuin, hichun, lamkai khat mopoh khat hung jal in, hom thom kasan, ngai hung ta in, it nang kei. Achesa phat sunga houbung sunga mopohna tamtah ahin la. Tu athi phatna pa jang dinmun hi na vet nai le vang chu imacha hilou. Ama vang athah lai le akimanchah lai a athilbol kit jong geldoh le thil loupi tah ahi. Hitia chu man thei chan a kimanga aman jong atoh thei chan atoh, abol thei chan hi abol e ti hi khosung le houbung sunga ding ahin pan ala jing e ti hi tuni in aumlou ni hi jong le aseidoh nom ahi. Hitobang hi te chun hom thon le ding tah houbung in kani uve. Amavang Pathen thilsem nungjuiyin, tahsa thina a kona kichai ding hilou jeh in, lhagao gam a dinga thina tailou a Pathen gam lhun theina lampi umlou jeh chun, Pathen gam lhun theina ding lampi kot kihong ho lah a, ama amolso khat houbung mi ho lah a, kana apan kit tah jeh jong chun Pathen kathangvah. Hitobang ho ahi jouse toh kilhon chun tuni hin nabonchau chunga kipa thu kahin seiyin, chuban le houbung hon jong kangailutnau vetsahna jal in tuni hin, keiho houbung hin, ama ama department ti um talouvin, men hihen lang, women hihen lang, youth hihen lang, mission hihen lang, kithokhom in bel kakiti. Jing lang kile nute hon hon sal ni bol kit nan tin, aban teng le houbung jong jah ding ijakai thina hin, tin dang dang nei ho teng le hin, ati kile jing thina vang hin jah ding, in se hung to pa ti hoi ti ni kibol in, aban teng tah jong le hin, adang thei pen in, thina thu akijah jah teng le chini bong la hong pa ni kidoh hin. Hetong, kan tuan hin tin tia, insung mite, amina het diu, ngailut a vetsahna jal in, secretary pa hi, department pumpi a ibol u ahi jeh in, um jong um soh pou te jong le, um chu chu bol te ho sese, um doh uvin lang, bel khat hi, pe u te chu chu ho phat, ti ko na san te. Bel hi numei na lah la phai to, ka min lah la phai to. Inte ho jouse nabonchauvin, ima mimal hina in jong, chun chunga kipa thu kaseiyin, ajana le kangailutnau seina kabol e. Tuni nikho hin, Pathen program ahi. Tuni nikho a kong hin tham ding neilou, lai mun a kong hung in ding hi, ka na le, hi, bol in hung pon, kina bun ka pang le tia, hung in hi, koima umlou ding katahsan. Hiche ma bang chun, gamgi number 4, KBC gamgi number 4 sunga, tuni nikho a hi, program, chun ho mo pu noiya, program le, ta ho nga, hiche mun a, chu, kichang ahi. Ahinla, Pathen program a nanga, nanga hi, na, sopi pa, nang program, in kong ta hi wa hi, lai mun ta hi, ta hi. Hiche ma bang chun ho jouse jong hi, program nei sang ngan se, mun chom, mun chom a kimanchahna ding. Kin le dong nei ngan se, nei diu katahsan. Hijongle, na chunga, i sopi pa, achaina, lungdam sa, ama houlim thei, thei hi henlang hijongle, lungdam sa chunga, i ngailutnau, sanau, sa dinga, sa sung ho, i u ti hi kamu nei le. Kavel in, chung cheh uva, Pakai min in kipa thu kasei ahi. Tuni hin, U Jangkhoyang hi, KBC gamgi number 4 sunga jong hin, lamkai ana hi. Hiche hi, keima hung lut masang ahitan, lamkai te hon hi. Tuni nikho hin, lamkai jouse chu che ding, nom u. Ahinla, program khat a chu amahon pang lou thei hilou diu a chu, program a chu pang lou ahin, hiche kho mun a um, lamkai jong um ve, hiche a ding dan ngai ko jong ho, jong hi tui nom a, tuni a chu program a chu pang lou lom ta chu hi, hijongle, program ni kisuh khat a chu, lam lam a chu pang lou hi ti chu, lai mun a um, insung mite hi in, um mite ho hi in, itia le, gamgi sunga lamkai ni, ahilou le tuni chan gei a, gamgi number 9 sungin, program tin ta ta chu bol te le, ami a kimu jing te a tuni a hi hung ha, hung ha, hung han. Lamkai ho hi ni gel ko hung han, chu ni hung kim wa ni a dia le. Ahi ko, ngailutna sangtah nei uvin, hung nom mama jeng uvin, ahinla program dang toh kipu kha pan a sung te uvin. Ti hi, houbung mite le, insung mite koma, nom, masa, ana chu hi. Pu Jangkhoyang hi, keima, number 9, pastor a ka um na. kana hi. Ni hetsa hi jong la, ani hi na e het in, e thei ding. Kin um mama jing in, ambi kiloikhomna, program ding, an umpi la ama la, an na mela kin ji. Ama man na dinga mong lo hi jong la, gamgi sem ni chan gei chun, gamgi sunga, mi tabang ding ham, ni. Yan kona la, ngaisang ja chun gamgi sem di chun yan chun, tukum nga sem di jeng chun hong. Gamgi number 9 in, 15 hin na, di kiman jong chun, ama jong, apo thei sun sun ba ya, ni ai ta na, chun la ka sa, chun su tu chan ya hi, lim la ni kum kuma sa ba ya mu hi, WhatsApp ma jong kipha jia. Kamgi jong ngai. Nam pha jong chu kan post kit na, ama thi lo, athi tau banga hi. Ahin khosunga thu phabol ho, kamgi mite ho ngailutna ho. Chuteng le thu ngaisahna ho chu, mite ho, ahi sung thei u hi, ti chu, chomcha, ina, ti sun sun chu kan sei hi. Hiche chu, kavan chun, nam pha panin, kitai, ti thu ja, na hin, ti khom khom hi. Ama chungchang thu hi, tampi sei ta. I sei lau le, lo tampi lo lai ni ka ta sei. Hichu mi pa lo hi, ta na hi le, ni ko na hin. Mi pa sung thei um na hi kavan hin. Tuni nikho jong, alung hi le lo le, akichu thei kabong ani nam khao. Hiche hi aphat mo ji le ko, aphat ji ahi, alung lam sa hi le le, eiho ho ma kichu le, lai na kichu le, lai na kichu le, hichu, lunggel nei u hi chu. Hiche ho, hiche ni wa kan sei hi yen. Chungchang thu ho, tampi chu, sung kia thu nei in, sopi u le nao te ho thu nei in, pate pute ho thu nei in. Thu chu tampi chu na ngai tau. Lang chu sei ta poi in, tuhin alung damsa jong le. Ang na ngai ta nei ti lang mun na ni. Thu ji hin, sunga ko tin kan tin na. Ana san ha wan. Ko ha wan ni jong tampi mu. Si jong le si jong chu ni ko chu de ye hin. Sung nga wan ja, ma sa lo he le. Tu sei pa hi, lo ta in ngai in lang, tu sei pa hi je hin. Sung te nga tu ngai, sei han dong ti bol la, ni mi ngam. Ti chu, lunggel ngaituna sang ta kinei. Ahinla, leiset mihem themna hi, ahilou le seithem vanga, lunggel lang kamu na thu sei vang, hiche chu, Pathen tah a man. Pathen thu a, tuna Pathen thu sei a, Pathen pha sa ahi ti, thu ja teng le chun, hiche lungmon na chun hin thu a, ahi ti chu, makai ka kan sei. Hihen lang, Bible chang, mun chu ma kon in sim don ka ting, ka ting ta sum le, ka ting ta, chomcha, insung mite ding kikhopna ding ahi, lungmon na, thei ding le, na iti ka ti ham, ahilou le iti, suna, mo le iti um ham, ahilou le iti a chu, tun chang ahi, ama hi ngai ding a, khosahna, iti ahi, iti a chu um ham, pa chu, chomcha in sei diu ahi. Amasapen in, Thuhilpa bung 7 chang 1, ni na chu na le ti. Thuhilpa bung 7 chang 1, ni na. Mihem pen nikho 1000 nikho a. Lungvai ti ma. Mihem pen nikho 1000 nikho a. Tuni hin thi nikho teng le hin kipa thu kasei ngam poi. Akipa e ti jong le thi nikho hi chu kipa thu sei le kiphat lam an na. Ahinla Bible in, hiche chu le Solomon in, mihem pen nikho 1000 nikho khat jo ti hi. Athuhuk ni. Pen nikho le hin, hiche te sunga chan, hiche a kon hin chan ni han le chapa han ni kai ti la, aja pha jouse kipa pi. List kibol e. Dam hen lang, Pathen chang hen lang, nu pa dam thei hen lang, nu chapa hen chu, in nung hei le, in thei dingin. Jui thei ta chapa, nu chapa hen chu hen, ya chu list kibol e. Thi nikho, khosung le hiche houbung sung le hiche sunga le thina um tai ti la. Thina um tama, na. Ahinla Bible sei vang, mihem pen nikho 1000 nikho khat jo. Athuhuk chu, chomcha, eima het, Pathen thu toh, Amen. Sei ka. Mihem te nu ko, mihem te kipa nei la. Apeng nu, apeng pa dinga chu leiset hinkho genthei kipatna nikho. Hiche nikho genthei kipatna nikho sa. Ahung peng doh ahi chun. Hiche peng nikho sa, thi nikho sa pa chu. Athi teng le chun genthei he su jouse da a. Hung so na nom ta cho ding ahi tai. Asei nom le. Mihem te nikho sa. Lord, Solomon. Om ta na sei chu. Tuni nikho hin lungmo boi. Om jing na. Lhagao le koi la chi na chi boi ti ko ve. Ti ko bol na ho. Pathen a ti na ho. Ti ko bol na ho. Ti ko bol na ho. Lhagao le ko vang chu. Ama sol wa chi de. Ai ti chu. Lungmo se le. An committee han jong. He vin. Tahsan. Tahsan nau na chu. Na chu. Ko ma ngai tu na. Sa. Hi ai le. Chung vai ti na. Ni so ta ti ya he. Boina khat chu hung hi Christa. Pathen, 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 Pathen. Ni koi in na tau, Pathen, Lhagao. Nga ma si ma, ahin na hu a, a chu Pathen. Che hin na hu Pathen, a ti pa ya ma, ama, ni, a ni, Pathen ko na chu ma. Che Pathen in, la do ni ko chan ya ma chu. Mihem chu hin ngai. Chi, lhagao hinkho, mihem kai ti kai chu, sot a um den lou de. Ajeh chu, mihem te chonsetna, na kum tol tol ta. Au masa lai ni na le. Sim ki bu bu nga sung ko, sim cha he lou, mihem, hinkho chu sim chon. Adama pat a Noah chan ding hinkho thusim kimu, hiche panga hin sot dan dan a, kum 900, kum 905, kum 960, kum 970, kum 930. Tingan se vang na hing jing. Ahinkho chu hung sot thei mama jing, kum sang khat mai chan na hing jing. Ahinla, tua Bible chang sim chu, Genesis bung 6 chang 3 a chaina chu, mihem hinkho kum 120 ding ahi. Ahin suchom ta, i vet na le, iti a suchom ham, leiset mihem setna, lungthim jeng jong setna ni lou in, mihem chonna kan dan ni, setna in, vai hok phat in, mihem, ahin sot chan sot, na chu, setna tampi bol lou ding lou. Ahin le, Lhagao, i ho sunga koi pa sa hi din. Lhagao, i pa sa chonsetna, kimang sa ni, ni. Abanin, Sam 90 chang 7 chu i na le. Sam number 90 chang 7 na. Mihem hinkho hi kum 70. Tua hi, adam thei ta kum 80. Na. Chutia le tunia tua hi, kum 70. Chuchunga hin, i sum te, lungmon na hin. Papa hi, ahin, na hi, ana thi e tia na min hei lou na, thi na hi. Ahinla i Bible a hi Mosi khang u ta. Noah khang a chun kum 120 a suchom in, u Mosi khang a chun kum 70. Hiche ka important chu sim kan sing. Keima ka penna pa, ka pa jong hi athi chun ka phun mama jing in. Kei pastor ministry na ka pang tan, kami lam chom na ka pang in. Ama lam a ka lam pe kan. Ka pa hi adammo in, chu adammo na vang, adammo lou ve hitai, ti ka la kan ka dal nei. Ina chun, o pi thei a mai ta pon, cha chun, khat ni kam ti wa la ma chun. Ka phun mama jing in, ajeh chu ka pa in, achate ho ngailut nau le, thutah a ka chon diu le. Kitah nei tah in pho ka man e chu, ina deisah diu a chu, keima dinmun a chu nai, chu ka na hi. Hijeh chun, ka lungthim a chu Pathen ka dei jing e, ahinla Pathen thu hung kisim jing chu. Mihem kum 70, ahinkho hi kum 70, mihem adam thei tah kum 80, hijeh chu. Cha thubul pa nan sim jan e. Ka kum chu kan kum 70 a kum 70. O, Mosi khang a kum 70 a. Pa ni. Ai. Hichu ka kilhat lungmon ta na. Tuni nikho a na le, chapang cha ka thi jong le, lungthei nau ko. Te pang cha ka thi jong le, lungthei nau. Ni ma chu, ki na ma. O. Ajeh chu mihem hi, nei cha, kinepna khat nei a, mang ding tin chu. Tua hi pahsatna sang jo hoi jo pha jo, tong doh dinga le, gel le, nei tin chu. Hichan chu mo in lungoi pouvin. Hiche, i pau, i ai, i pau, i pau, i pu, i pu hi, kum ding Pathen in akiti kum, kum le pha chu, i ngah chu hi ta. Hichu, i sei chu nom, hiche jeh chun, kei jong, leiset mihem tamtah in, i khou ngaina nei uvin, pastor ti uva chu, pa khat chu, ati u chun, akinung leng in. Akipunna in. Hiche jeh chun Bible a kona kahin mu a, Bible hung sim ko pan ja pan a. Bible hi pan a se, Bible a kona kapan sa pa chu lungmonna tah a kanei ta. Hiche bang chun tunin jong, sopite ho, chate ho hiuvin, tute ho hiuvin, mote ho hiuvin, sopite ho hiuvin. Ama hi, ati pan a se. Ai, nao. Inu pha, inu chun. Kipa hi tai, Pathen in ko ti ko dinga hi tai ti chu. Ila thei, val ti ho, mu na. Ti he ti wa, ti ngai, ai, ti ngai, sa mu chun. Ei lai ngai ngai chun. Mu na chun. Ti ta ti chu. Ti chu he ku zo chun se. Mihem, numei a hung kila mihem koi gam kila. Ahin khosunga gam kila ho jouse chu Pathen in ahet lou ni. Ama nu ama pa ahin ko kum ijat, ijat. Ni le ni ijat hin ham ti chan le, te ko sa. Aval a hin lou ni ma chang ti. Na. Chutia le, ama chu adamlona chu e ko a chu ni na, ni. Pathen in ati ni ko, a um lou ha, ni den, chu ko ma sa, aval a hin lou, Pathen in. Ati ni ding ni ko, an den pha. Na chama. Lung jong, an se ta. Hela kikah mo chu, mihem khat chu suicide ti ama le ama kikah ni chu, ama chu Pathen in ngaidam achang. Na, mihem khat ko khat khat chu, ipi a ko khat ipi ham, thise a, athi jong chu thise ti, akhat pa chu. Chutia le, amaho chunga chu, kikah a relation chu, leiset mihem a chu, an gilou na, vaihom a chu. Hiche, hiche ho chu, hung in jong, sa jong, khosung min jong, chan le, tahsa dammo jeh ham, ahilou le, tamtah jeh a hung kiho, pao hi. Leiset mihem in pon man sungin jong, abi sunga lang, lai mun hi lang a houbung teni, ani na ring a, pon ta na bol in. Ai khua sin te ho vang te ko. Ji chun, sa te ku te ho ka ho lo, ka bi win, ya, ka pa chu ai mo. Ji chun, ka ka ni pa, i ngai pa, i ko pa pa, ni pa, ka ko ngau lo chu, ni pa. Leiset mihem in pa chu. Oina kichan jong khan. Hinla, athi chu, athi hita. Tua hi ka ka wa hi ti chu hi. Hiche thina hung phat a hi. Ama leiset hung phat man chu. Ama jeng e. Gambih Silver Jubilee dunga hung phat lai, ama le Assembly dunga hung phat lai chu ni ama. Ama hi, lo ka se lo, ama lung kai. Abepa, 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 ita sini abepa, abepa, ngailu mama jeng, kalungset mama jeng, tuni nikho hin, ken ngailu, ngailu le ipin, ngailu soh. Ahinla, hiche chu, kile bou kithei hita. Aman jong angailu tah, loinu, ajinu, nanu, angai behseh a chu. Kei koma jong hon bol jin. Loinu kangai, kangai dan dan. Hichun ama het jing na ding le ama hetdoh jing na dingin, vaiya mun in, cassette kana sem jong chu kana la. Ngaito le, chan gei hin. Angai tah koma che hita. Ina, angai tah kom, aji koma jong ma che hita. Aji koma mo che lam hita. Chuteng tah le Pathen in, genthei hesohna, gamti a todouna, vannoi hesohna, umlouna mun, ama ngailut masatna, lhasam masatna, ai, achaina dingin, First Corinth bung 15, chang 15. Mihem tahsa kisan in vangam chu. Tuni nikho hinna jouse, ihinna pumpum tu hinna mong vai vangam chu. China chu ani. Hiche china chu to teng le, lhagao vang chu kikhom. Hingjeh chu, china chu chu. Hi, ente sum jong sem sem, tuni nikho hin. Lom a chau china. Ai, ti chu. Ente chom chai ti ko na de, ai, la, tuin, vahchoina, Joseph a tain, vahchoina kan san chu, vahchoina sa chai chai ke na keiman, tuni ngan, jouse ka tia la, alung pu na, na kan man de, jouse ta chu le, alung chu, su san koi ta na, san le di, su na pa ho ham, na ho na pa ho, alung chu, lungtup san koi uvin la, Joseph a kai lang san koi uvin la, na kan man, na kan man chai teng le, office secretary pa in, ka lhana ring a song ti, pon tin ma ma san chen ma ti ti ti, ti kan pa hung tin, ti kan pa ma ti lo hung tin, ti lo pa chu, ma sa kai de, no ma ma, ni nei nei de, ni nei de, lai na chaina. Sum te na mo na de, mo na nei ti lo wa, a chaina ma sa, chu ti ko ni he, ti ko sa la, ni ni de sa ai, ti wa chaina sa ni. Ka pa lunglhahna a, aman eihil, ati la hi. Lunglut tah in sang kate. Hanga dang lung ahel tange. Kenan golte mol alep tai, ichan cheh a lunglhai selin, Pakai in hi hen iti neite. Damsel tan o sopite ho, abang khat vang mokal tante, ikimu kit phat teng ule. O golteite, him taponte. Lungkhat cheh in ileng nan jong, ikikhenna phat a ding tai, na khankho le na thilbol ho, angai tah in keiho kamu. Damsel tan o sopite ho, abang khat vang mokal tante, ikimu kit phat teng ule, o golteite, him taponte. Tahsan lungkhat in leng leu hen, lenggam loupi gam thah chang ti, Zion pa i kijepna hi. Tonsot khopi gam hilou ding, damsel tan o sopite. tante, ikimu hi, phat jeng ule, o tol deite, him taponte. Achun eitu ta che hen lang, lengkhopi tu, talmonna chu, Calvary lungsetna jalin, hitin namtin te lenkhomna, damsel chalo sopite ho, abang khat vang mokal tante, ikimu hi, phat jeng ule, o tol deite, him taponte, damsel chalo sopite ho, abang khat vang mokal tante, ikimu hi, phat jeng ule, o tol deite, him taponte. Pathen henga le ngailutna sang penpen a ngailu ka Pau hingjing ka Pathen. Leiset mihem hinkho hi nangman eingailu uvin, koimacha thi jeh in keima kakipah hih e, tin ka pu le Ezekiel koma jong nana seiyin, Pakai, tuni nikho jong hin thina katoh lou uva, keima lenggam kahung lhun thei lou diu ahi jeh hin, nangman thina hi kachung uva nana koi tan ahile, hiche thina ho hi ahung lhun teng le, mihem, asopi u anao, aji achate ho, atute ho, amoute ho, angailu changte ho, kapunau uvin, ka-it uvin, kangailu uvin, kalungset uvin. Ahinla keima hon kahinsah thei kit u ahipon, nangma thupi guilhunga, nangman thina kachunga nakoi chu, tuni nikho jan hi, Paul ni som ka bel dam tah a chu, kasopipau, kapu, kapau, jan kajam, Pakai, hinkho nangman nakipi nikho nahin tan ahile, nangma koma cholu dingin ahung tan, tuni nikho hin angailu changte kihot changse kahung khom uvin. Insung mite ho lungmon theina, lhamon theina dingin, ahinkho thusim ho kahin sei uvin, athil phabol te ho kahin sei uvin. Tuni nikho chan geiya nangman phatphat napeh a, ama hinkho ase lam hilou a, thilpha lam tampi kaja thei jal uvin jong, ama hinkho sunga thilpha bol ho jeh in, koma kipa thusei in namin kathangvah uvin ahi. Pakai, Hatchungnung Pathen, tua hi hilai mun a in, achenna in mun a kona lungdam sa in apai pu bol u ahitan. Pakai, nangma lungsetna Lhagao Theng chu nangman eilhonpi uvin lang, nangma thutep te ho, leibu chu leibu a kile kit ding ahi, tia nangman eithutep te ho, hanmun kahin jot diu ahi. Hanmun kahin chan dia nangman Lhagao Theng nangman eilhonpi uvin lang, hanmun a jong program te ho kikim keicha le, kitup keicha kachai uva, hilai mun a kahung kile lhun uva, nakoma kipa thu kalhut uva, nakoma ngaichat te ho, maicham te ho kasem khom thei diuvin, phat pha phat hoitah in neimusah nalai dingin katao ahi. Adalhah insung mite ho Pakai, athisa ho ngailut bang uva hi, ahing nalai changseh a kingailutna, kipotona, kilungsetna, avel a kon be theina dingin nangman tuni a thipa chunga kap le mao te hon aman lungmonna le thamonna hin pe dingin kahin taopi in ahi. Pakai kakipah uve, jan hi a pat na tuni in dan phat chan gei mani pui bang hin, ama kho a mani mani pui jing ding ngaicha in, alungdam sa kapudoh ding pon uva nacha hah le nasan tah hijongle, namin theng kapan a katao keu, ka Pakai Jesu Christa min in neisan peh uvin. Amen. Kasei ma bang uvin, Houbung Secretary pa in, phatna ding asun. Pu Pau Jamkhojang, pu hetalou henlang, ima seithei tahih jongle, alungdam sa i nau le i ngailut nau vetsahna jal a, hitobang a kou alhante ho, mel lom tah a nana lei uva, tha le jung nana pat jeh uvin, nangho jouse chunga Pakai minin kipa thu kahin seiyin. Tuni nikho a i ngailut i lungset bang uva hi, ahing nalai ho jouse jong kingailut to diu, i kikhohsah to diu ahi ti hi, thumakai tobang kahin sei hi henlang, Pathen thu Bible chang themkhat in simdoh inge kati. First Corinth bung 15 chang 51 na kona 56 chan gei chun simdoh inge kati. Veuvin, keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva ina imut mil lou dingu ahi. Ahinla, sumkon gin nunung pena chu haikhat sunga mitphal kal louva, ibonchauva ikikhel soh kei dingu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athiho chu monmang theilouva kaithouva um ding, chule eiho ikikhel dingu ahi. Ijeh inem itile hiche monmang thei hin, monmang theilou chu akivon ding ahi. Chutia chu monmang thei in monmang theilou chu akivon a, thi thei in thi theilou chu akivon teng tah chule, jona in thina chu avallhum tai, tia kisun chu guilhung ding ahi. Vo thina, najona hoiham? Vo thina, namidenna hoiham? Thina midenna chu chonset ahi. Chonset thaneina chu dan thupeh ahi. Ahinla, i Pakaiu Jesu Christa vanga jona ipeuva Pathen chu vahchoiyin umhen. Pathen in athu isimnau. Tunia hi ipu ipau hi leiset mihem a dinga thi hijongle, kaithou a um ding ahi. Hiche kaithouna umna a Satan hin hatah a na atoh ahin, ahinla i Pakai Jesu Christa vang chu thokitna chu aume ti tahsan dungjuiya ama nikho khat le thokit ding ahi ti chu ikinepnau le itahsannau ahi toh lhonin, tuni hin i Bible uvin, leivui chu masanga nahina sa leiset a kile kit ding, lhagao jong lhagao pia pang Pathen henga kile kit ding ahi ti sei ma bangin, eihon jong hiche Bible thupeh chu aguilhung tai ti vetsahna dingin, ikhut veilam cheh a song khat khat cheh ana kilah u hitin, alhan sunga ilelut diu. Pathen henga taona hin nei kating, taona kanei chai chai tengle la lamkai ho kona thina lui gal a khopi hoitah khat aum ti chu la isah diu. Isah sung uva chu lhanlai hon puina nanei diu hi Pathen henga tao hite. Van le leiset hin sema, asunga thilsem jouse jong hin sema, keiho jong nalim le mel a neina sem uva, leivui a kona neima neisem u hijeh a chu, kahinkho tonsotna umden dinga pha neisah lou toh lhon uva, Pakai nangma toh tonsotna chengkhom dinga nangma neina deilhen u toh lhonin, tuni nikho hin lhagao napeh a hinna nanei kasopi pau, kapu, kapau, kapu pau Jamkhojang, Pakai. Ahin kumkho nangma nateppi nikho lhing tan ahile, tuni nikho hin nangma koma choldo dingin ahung tan. Leiset gim gentheina ho jouse nusein, nangma koma tonsotna genthei hesoh thohna lou ding mun ahin jon tan ahile, adalhah, Pakai, lhagao in adalhah hiche atahsa leiset hi, Pakai, leiset a kahin vuilut kit diu ahitan. Hichan geiya phat pha nangma neipeh uva, nadan thupeh te ho kajui uva, nangma lekhabu thenga umte ho nanga kona suhbulhit a um jeh in kakipah uvin, namin theng kathangvah uvin ahi. Pakai hatchungnung Pathen in tuni nikhoa kabol katoh ho jouse achaina dinga, tuni nidan phat tah hi, hiche nasemsa mihem, leivui a nangma nasem hin, leivui hung soh tai ti kavetsah u toh lhon a, ako kahin vuh diu ahitan, hiche sunga jong Lhagao Theng in nangma neiumpi uvin lang, kapu kapau hi thokitna nikho tengle thokit ding ahi ti katahsan u toh lhon a, athokit kahsea dinga na Lhagao Theng umpina le nangma kithopina ngai in katao u ahi. Adalhah khosung mi houbung mithengte ho jouse lungmonna Lhagao Theng chu neiumpi diu ngaichan thangvah pumpum in ka Pakai Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. H.T. Jamkhojang apen ni, tarik 27, 12, 1949, athi ni, Tarik 29, alha lha 6, kum 2019. Chuin vana aw ahung gingin, sunin, tukal a Pakai a thi ho chengse chu anunnom ahiuve. Amaho chu atohgimnauva kona cholna ding ahiuvin, anatoh chengse un anung u ajui jeh chun tin Lhagao in asei ti kajan ahi. Pathen thu isimnau, eiho jouse a dia phatah tan Pathen thu hen lang, amasapen in, lhanlai ho, akuvu ho, napanlahna chunguva Pakai minin avelin kipa thu kahin sei kit in, tunia patna hi, hiche sopipau hi, leiset a lim jong amel jong kimu talou ding ahi, ahinla thokit nikho le thokit ding ahi ti chu Pakai lhacha hina kaphonlha ahi toh lhonin, Pathen in thokit nikho a chan gei a dinga hi, aji acha sopi u nao te ho jouse lungmonna lhamonna kitahen. Pathen henga taona inei kating, taona kaman chai chai le in lam'a kile diu, hung kondoh nau muna chu maicham sem diu ahi, Pathen henga tao. Van le leiset hin sem, keiho jouse jong alim le mel a eisem uva ka Pau hin jing ka Pathen. Tuni nikho hin ka sopipau Pu Jampujang, achunga na thutep te ho guilhunna, leiset a kholjinna ahin chai jin. Tuni nikho hin nangma koma hung lhung thei dingin nangman atahsa le alhagao na chomkhen tan. Alhagao nangma koma choldo dinga hung tai ti kaheuvin, atahsa dalha hiche tahsa leivui hi keihon kabol thei sunsun uvin, nei ngansenau adam le lai chengse hon kaboipi uvin, tuhin leinoi a hin kahin bu tauvin, hichan geiya ama neipui jiuvin kakipah uvin, namin theng kathangvah uvin ahi. Vannoi leiset a hin mihem tamtah hi along cha jong kimu theilou a um ahin, hijongle ka sopipau vang in limdam noiya thina toh a, hitia chu along damsang kou uva, kinte ho nangma min jal a kachalhah thei jiuvin jong kakipah uvin, namin theng kathangvah uvin ahi. Tuni nikho a patna hi along damsa houlimpi thei hita hijongle alim le mel jong kamu lou diu ahitan, hijongle Pakai nangman mipa umlouna nangma mipa hung kitahlang inlang, lungmonna lhamonna hin peuvin lang, adalhah insung miche ho angailu ho jouse a dinga hi, ama hinkho thusim a kona keihon jong tahsa lam hin, lhagao lam hin, kal khat kal ni beh sonbehna kanei theina diu nangman Pathen in eibohpeh diu ngaicha in, thangvah pumpum in ka Pakai Jesu Christa mina katao u ahi. Amen.